Pablo.
No, mi amor, estás mal, estás demasiado. No me gusta tu color. Ay, ¿qué quiere que le haga? Vomité otra vez con el dolor. ¿Te tomaste la pastilla? Ni siquiera la viste. Ahí No está. me duele. Ya me puse agua caliente. ¿Qué me pasó? ¿Y qué quiere ahorita? Comida. Comidita, sí, estoy haciendo. Ay, mami. El chocolate. ¿Ah? Chocolate. ¿Compraste? Dame. No, dame. El chocolate es bueno. Guineo. Guineo. Un cochino. ¿Qué imaginito? Hombre cereza. ¿Te gusta? Voy a tomar un examen de pregunta. Tenés un charlar que se ponga de acuerdo contigo. No sé. Yo solo soy la que pago. Que uno se ponga de acuerdo y qué es lo que necesita. ¿Escuchas? No. No. Mi mamá dice que ya hiciste el examen. Eso no. Y el otro, el que era a las 4. ¿Qué? Ya nos empieza. Ya.
empezar. A las 4. A las 4:30. No, esa es la gata, ¿sabes? Sí, casi un poco. Amor. Sí, que sin querer, le cayó, ¿no? Sí. En toda la cara. Después un poquito de vamos a querer. Le compré sus regalos y les compré ¿Quién me trae un peluche acá a jugar? Horrible. Me sentía súper débil. No has comido nada, nena. Ya no comiste nada prácticamente. Es muy así, no puedes. Te voy a dar glucemia, ¿sí quieres? Te voy a dar glucemia. Sí, la mañana fue bien y me empezó a dar. Voy a lavar las cerecitas. Voy a lavar las cerecitas. Tómame la pastilla que no subí otra vez.